Cześć, z tej strony Marcin. Ostatnio obiecałem Wam pokazać naprawę boostera Noco. Przyszła paczka z takim boosterem GB70. Mam jeszcze GB150 do naprawy, ale to innym razem. Natomiast tu jest GB70. Klient twierdzi, że nie ładuje się. Przestał się ładować. No i ma obcięte przewody. Klemy. Nie wiem w sumie dlaczego, tak do końca nie zostało mi to wyjaśnione, ale tak jest. Zaproponował, że wyśle do mnie, żebym ocenił, czy jest to do naprawy, czy nie jest. Także zobaczycie sobie, tak to wygląda. W takich kartonikach to sprzedają. I to jest właśnie tak otwierane. O, jaki fajny mopik. Taka łapka, rączka. Fajne. Można coś wytrzeć, jakieś kurze przetrzeć. Rzeczywiście te kable zostały ucięte. Te klemy. No cóż, co poradzimy. Takie pokrowce dają też do tych boosterów. No i nasz tutaj bohater. Proszę bardzo, Noco Genius GB70. Dobra, chowamy to. Tak to wygląda ogólnie. Pokażę Wam tu od góry. Tu mamy trzy przyciski. To jest włącznik, to jest latarka, a to jest przycisk boost. Jego trzeba 5 sekund przytrzymać, żeby na klemy zostało podane z baterii 12 V. No ale najpierw musi być uruchomiony. Latarka włącza się od razu po naciśnięciu, nawet jak jest booster całkowicie wyłączony. Zobaczmy, co tu się stanie. O, nie włącza się latarka. Widzicie, tu jest latarka i po naciśnięciu nie mamy nic. No to pewnie i włącznik też nie będzie reagował. No nie. Dobra, tutaj mamy takie złącza. I co to są za złącza? Gdy urządzenie jest włączone, jak już będzie działać, to pojawia się tutaj na gnieździe USB 5V i możemy podładować sobie telefon czy coś tam innego, a tutaj jest też wyjście 12V, no i wtedy te 12V możemy wykorzystać jako gniazdo zapalniczki i podłączyć sobie jakieś urządzonko. A z kolei tutaj są wejścia, widzicie, in. I tutaj mamy 12V. Możemy podłączyć przez kabelek i z gniazda zapalniczki możemy ładować to urządzenie lub też zwykłym mikro USB. No i tu normalną ładowarkę 5V podłączamy. Jeśli chodzi o to, jak to można zasilać, no to tutaj zobaczcie, input USB mamy 2,1 A, czyli taka zwyczajna, najzwyczajniejsza ładowarka 5V, a 12V input można podłączyć 12V 3A max, 14V max. Natomiast na wyjściu 12V do 15A maksymalnie możemy tutaj pobrać. No i na klampy, czyli na klemy podawane jest maksymalnie 2000 A. To jest taki prąd do rozruchu samochodów. Tutaj chyba do 6 litrów może odpalać to urządzenie. No nic nie działa. Ja zawsze diagnostykę rozpoczynam od podłączenia zasilacza. No i wtedy sprawdzam, co się dzieje. Włączyć się powinno urządzenie w tej chwili i powinna zapalić się pierwsza dioda, tak powinna pulsować, że ładuje urządzenie. A jaki jest pobór prądu? Zobaczcie, mamy 5V i 0,22 A. O, a nic się nie zapala. No to ja już wiem, co jest, słuchajcie. Jeżeli jest przy 5V pobór 0,22 A, 220 mA, a urządzenie się nie włącza, no to obawiam się, że procesor będzie uszkodzony. Będzie zwarty, dlatego się grzeje. No chyba, że coś innego, może się mylę. No to nawet nie podłączam przez 12V, bo po co? Trzeba to rozebrać, no i sprawdzić. Ja używam wkrętaka elektrycznego DeWalta, nie wiem jak to
określić, ale jest świetny, jest z czujnikiem żyroskopowym, czyli jak naciśniemy, to się nie rusza. Ale teraz zależy, odchylimy w którą stronę, tak kręci, w jedną lub w drugą. I im mocniej odchylamy, tym kręci szybciej. No, fajna sprawa, bo bardzo przyspiesza mi pracę. I to tyle śrubek. Więcej nie ma. Ktoś to już rozkręcał. Teraz co my tutaj mamy? No tam widzimy baterię. O, ładnie. Nie jest spuchnięta. Nie jest spuchnięta. Tu nie widać żadnego spuchnięcia. To jest dobrze. To jest dobrze, bo ogólnie baterie są niedostępne do tych urządzeń. Trzeba kupować, trzeba mieć po prostu z niesprawnego drugiego urządzenia baterię. Tutaj wychodzą takie kabelki. O, zobaczcie, tutaj mamy od baterii kabelki. Bateria składa się akurat w tym modelu z 3 cel, czyli mamy tutaj minus baterii, tutaj mamy pierwszą celę, drugą, trzecią, 3. Oczywiście każda cela to jest 3,5 V, to najmniej powinna mieć, do 4,2 V, co nam daje razem 12,6 V. Sprawdzam, co my tu mamy. Pierwsza cela. Zobaczmy stan baterii. Pierwsza cela 3,5 V, no właśnie. Druga 3,5 V, ładnie zbalansowana. I trzecia też 3,5 V. Czyli 3 cele ładnie zbalansowane. W sumie mają one 10,5 V. No i to jest taki najniższy poziom, jaki może być baterii. Dobra. Ok. Tak to tu wygląda od tej strony. Ale wiadomo. To nie bardzo nas interesuje w tej chwili. Bardziej nas interesuje ta płytka, prawda? To jest interesujące. Tutaj trzeba uważać, żeby gdzieś zwarcia nie zrobić, bo tutaj na przykład jest minus. Co prawda to jest minus, tu jest minus z baterii, a tu jest minus na klemę poprzez 2 przekaźniki. One chyba są 70A. Co tu jest? Za chwileczkę będziemy podłączać i zobaczymy, co tu się grzeje, bo coś się grzeje na pewno. I teraz no, termowizja. Zobaczmy, co nam tu się będzie grzało. Jesteście pewnie ciekawi, ja też. Choć tak się domyślam, czuję, że to będzie problem procesora. Wiecie, z procesorem jest ciężko. Z procesorem jest ciężko. Dlaczego? Bo procesorów nie ma. Znaczy są, można kupić w Chinach. Tylko co z tego, jak są niezaprogramowane. No i co? Kupisz procesor i co ci to da? No to zobaczmy. O, grzeje się. Grzeje się, grzeje się, grzeje się. Co się grzeje? Co się grzeje? Grzeje się, słuchajcie. Dwie rzeczy się grzeją. Gdy podajemy napięcie na USB, to napięcie jest podawane tu, na tą diodkę, o tu. Przez tą diodkę na stabilizator 3,3 V, nie wiem, czy to będzie widać. Tutaj jest wyjście 3,3 V z tą diodą. No i jest podawane na procesor. Grzeje się to, grzeje się to. Dlaczego? No właśnie, trzeba sprawdzić tu na tym kondensatorze, jaka jest oporność procesora. Tutaj. Na tej diodzie. Procesor jest zwarty. Tyle i aż tyle. To co tu można zrobić? Tak się składa, że mam drugą płytę główną. Mam tutaj drugą płytę od też GB70. Także pokażę Wam, jak to wymieniam i mam nadzieję, że to będzie działać wszystko. Pokażę Wam to też, jak to działa, gdy jest sprawne. Jeszcze te klemy trzeba będzie zrobić. O, i płytkę mamy, jak widzicie, na boku. No i drugą trzeba po prostu
podlutować. Tak, do tego trzeba mieć dobrą lutownicę. Zobaczcie. 1,6 ampera. Co oznacza, że to jest prawidłowe ładowanie. Zapala się dioda od zasilania, że jest urządzenie włączone i pierwsza dioda pulsuje, bo tu są 4 diody, to jest 25% naładowania baterii, potem 50%, 70% i na koniec jest zielona 100% naładowania baterii. Jak się urządzenie całkowicie naładuje, to świecą wszystkie diody i już nie pulsuje żadna. I wtedy nie pobiera też prądu podczas ładowania. No, generalnie teraz możemy je już sprawdzić pod takim kątem, że teraz jak jest ładowanie, to nam się nic nie włączy. Odłączam i teraz tak, on off. Patrzcie. I świeci jedna diodka, co oznacza, że bateria jest naładowana do 25%. Tu są diody, gdyby był jakiś błąd, to jedna by się zaświeciła. Urządzenie jest włączone, 25% baterii jest naładowane i możemy włączyć sobie też latarkę. Zobaczcie, jak to jarzy. Mamy tutaj różne opcje błyskania i tak dalej. Ono jest bardzo mocne, to światło. No a jeśli chodzi o boost, to jak naciśniemy ten boost, to na klemach powinno pojawić się napięcie. Więc tak, naciskam i trzeba przytrzymać 5 sekund. Jest, tak, świeci się dioda boost i te diody od naładowania baterii naprzemiennie tak migają. I w tym momencie powinno być na klemach napięcie. I podłączam czerwony tu, czarny tu. I zobaczcie. 10,5 V. Tyle jest podawane na klemy w tej chwili. I tak, bo takie jest naładowanie baterii. Tyle ma napięcie bateria. Wyłączenie następuje albo naciśnięciem przycisku włączenia urządzenia, albo tym przyciskiem boost. I już. Zobaczcie. A zatem urządzenie ładuje i działa. Sprawdzę tylko jeszcze pozostałe funkcje, bo tak, latarkę już sprawdziłem. Pozostaje nam sprawdzić wyjście 12 V. Czy na pewno będzie po włączeniu urządzenia. Dobra, urządzenie jest włączone. To sprawdzam, czy jest 12 V tutaj na wyjściu, bo w tej chwili już powinno podawać. No, te 10,5 podaje, nie? No bo to wiadomo. No i tutaj na gnieździe tym ostatnim 5 V. 5 V, niecałe, ale jest 5. Czyli wszystkie funkcje boostera działają. Pozostaje nam zatem te klemy jeszcze zrobić. Dobra, to bym się teraz tym zajął. Idea jest taka, żeby to zlutować jedno do drugiego, tak jak tutaj jest to przylutowane. Tak to, zobaczcie, wygląda po zalutowaniu. Wszystko się trzyma. Tutaj to teraz może przewodzić duże prądy. Pozostało tylko założyć rurkę termokurczliwą. No i z drugiej strony to samo, także pokażę Wam ostateczny efekt za chwileczkę. Urządzenie jest sprawne, pozostaje mi go podłączyć jeszcze do ładowania. Podłączę tu przez te 12 V, bo wtedy się zdecydowanie szybciej ładuje niż przez gniazdo USB. Przez USB no to ładowałoby się kilkanaście godzin, a tak no to może 3-4 godzinki będzie naładowane.
Tak to wygląda z naprawami tych urządzeń Noco. Bardzo dobre urządzenia. Możesz mieć rozładowany całkowicie akumulator w samochodzie. Podchodzisz z tym urządzeniem, nie musisz mieć żadnych kabli, klem. Podchodzisz, podłączasz, odpalasz. Do 6 litrów każdy silnik odpali. No ale niestety też się psują te urządzenia, więc jeśli macie do naprawy takie urządzenie, takie czy inne GBX, czy też Genius, te ładowarki inteligentne, to zapraszam, naprawiam je. Dziękuję za oglądanie mojego kanału, tego też odcinka. Subskrybujcie kanał, bo to też jest dla mnie ważne. No i cóż, do następnego razu. Dzięki bardzo, trzymajcie się, hej!